Tere õhtust! Tallinnas murdis torm puid. Europark lubas inimesed ööseks tasuta parkima. Täna 8. augustil on tormihoiatus aga juba tunduvalt leebem. Tallinnas murdis torm puid. Päästeametnikud pidid pealinnas välja sõitma ligi 50 korda. Põhiline on ikkagi langenud puud kas elektriliinidesse või siis lihtsalt on ohuks ütleme, inimestele kõniteedel või siis autodele liikluses. Kodutütred olid Tallinnas koos. Käidi nii loomaaias kui teletornis. Miks aga olla kodutütar? Sa saad endale näiteks hästi palju tutvusi juurde uusi ja see on selline hästi huvitav ja sa saad nagu uusi tarku teadmisi. Tormid augustis on Eestis suhteliselt haruldased, aga see-eest tugevad. Tasub meenutada kas või suurimat 1967. Aasta augustitormi, mis oli täpselt päev rohkem kui 56 aastat tagasi. Aga ka 2010. Aastal tabas Eestit äikesetorm ja 2015. Aastal tulid lisaks äikesele taevast alla ka kuni 3-sentimeetrised hiidraheterad. Aga nüüd eilse ja tänase tormi juurde. Saaremaal sadas hiidrahet, mis purustas auto. Tallinnas õnneks midagi traagilist ei juhtunud, aga torm murdis puid siingi. Suuremad tormikahjustused jäid eile Tallinnas õnneks olemata, kuid nagu näha, siis ka täna puhub endiselt väga tugev tuul. Ja tuul on teinud pahandus ka siin mere ääres, nimelt on siis maha murdnud ühe suure puu. Kui Sõrve poolsaarel sadas eile maha 5-sentimeetriseid rahetükke, siis Tallinnas nautisid inimesed küll tuulisemad, kuid mõnusad suveilma. Suurem töö läks päästeametil Tallinnas lahti täna varahommikul, kui kõrvaldama tuli asuda tuulepuhangute tõttu öösel mitmel pool maha langenud puid. Inimvigastusi Tallinnas õnneks ei ole. Eilse päeva seisuga ütleme Harjumaal on peaaegu 100 sündmust, mis on ohu likvideerimisega seotud ja Tallinnas on neist kuskil pooled, et aga jooksvalt tuleb juurde. On ka murdunud siin mõned katuseplekid lahti ja soojustusmaterjalid hoonel, et aga põhiline on ikkagi langenud puud kas elektriliinidesse või siis lihtsalt on ohuks ütleme, inimestele kõniteedel või siis autodele liikluses. Päästeameti esindaja paneb südamele, et autosid tormikorral puude alla mitte parkida ning võimalusel otsida ka autole varjualune. Sajandi tormikartuses pakkus eile tasuta parkimise võimalust Europark, mille juht Karol Kovanen tõdes, et nii Tartus kui Tallinnas tekkisid soovijates pikad järjekorrad. Meil tekkisid ikkagi olukorrad, kus kõik läks täis ja üle täituvus tekkis, et paigutasime autosid ka mitte parkimiskohtadele nii palju kui kandevõime parkimismajades lubas, nii palju me lasime sisse kahjuks parkimismaja pole kummist, siis jäädi ka ilma nendest kohtadest. Kui Europark pakkus autodele tasuta varjualus, siis näiteks Järve Selveri parkimismajas seisnud autoomanikud said täna hommikul kätte trahvi kviitungi. Kovaneni sõnul on see heaks õppetunniks, kuidas sellistel puhkudel jätta korraks kõrvale ärihuvid ning tulla inimestele vastu. Kui häda olukord on, siis naabrit peab ju nagu aitama ikkagi. Et see läheb välja nagu tava äriolukordadest, et kui meil on katus ja taevas sajab nagu 5-sentimeetriseid jäätükke, loomulikult me ei hakka mõtlema, kuidas seda nüüd sellel ööl rahaks pöörata, vaid teeme, mis teha annab. Ilmateenistuse andmetel vaibub torm täna pärast lõunaks. Sportlased ei pea enam kauem ootama, et saaks taas Tallinna kergejõustiku hallis treenida, kuna sealsed rekonstrueerimistööd on nüüd lõpusirgel. Hetkel käib hallis juba rajakatte paigaldus ning teostatakse viimaseid siseviimistlustöid. Tallinna kergejõustiku hallis käivad viimase siseviimistlustööd ja sportlased peavad veel pisut kannatust varuma, kuid lõpp juba paistab. 26 aasta vanusest Anast hallist on alles vaid tugisambad, kõik muu on uuendatud. Rekonstrueerimise käigus kujundati ümber ruumiprogramm, näiteks peasissepääs asub nüüd hoopis herne tänava pool, kuhu see esialgselt oli plaanitud. Kõik asjad amortiseeruvad, kuigi siin majaperemees ja ka sportlased hoidsid seda keskkonda väga hästi korras, siis loomulikult on vaja teatud aegade tagant teha ümberkorraldusi ja loomulikult ega see kliima, sisekliima ja temperatuurid ei olnud enam päris need, et ikka remondi käigus saab asi parem.
Tööd takerdusid vahepeal ootamatute asjaolude tõttu ning kui algselt loodeti sportlased trenni lubada oktoobris, siis nüüd tundub, et see tähtaeg veidi viibib. Need ootamatused, mis meid ootasid põhikonstruktsioonide avamisel, panid sisuliselt seisma tööd 8,5 kuuks. Ja see on nüüd see kriitiline aeg, mille lõivu me peame praegu maksma. Ehitajad tegelikult teevad kõik selleks, et tasa teha see aeg. Me loodame siiski, et me ligi lähedase plaanitud kuupäevale saaksime avatud. Tallinna kergejõustiku hall on läbi aastate olnud kasutajate hulgas väga populaarne ning nüüd, kus hall uuenduse läbib, on siinsed võimalused veelgi paremad. Kõik on siin enam-vähem maailma tasemel välja arvatud ovaal, mis ei luba meil maailmameistrivõistlusi läbi viia. Et selleks oleks vaja meil olnud juurde võtta külje pealt umbes 30 meetrit maad. Seda see krunt ei võimalda. Kõik muu on täiesti maailma tasemel. Sellest räägivad ka faktid, et kõik Eesti kergejõustiku olümpiavõitjad on ju siin harjutanud ja ka medalivõitjad. Kui juba seni oli kergejõustiku hallis nii-öelda järjekord ukse taga, siis eks paistab, kuidas suudetakse värskenduse läbinud halli kõik soovijad sügisel ära mahutada. Täna sai hoo sisse traditsiooniline kodutütarde pealinna õppelaager, mis toimub juba 21. korda. Laagris osaleb 100 kõige tublimat kodutütart Eesti eri paikadest. Iga aasta augustis toimuvas laagris saavad tublimad kodutütred osa põnevast laagriprogrammist, mis läbi aastat on jäänud traditsiooniliseks. 4 päeva jooksul saavad maakondades aktiivsusega silmapaistnud tüdrukud tutvuda Tallinna erinevate vaatamisväärsustega. Näha riigiasutuste tööd ning näidata ka ennast tallinlastele oma pidulikus vormiriietuses. No millele kõige enam kodutütred rõhku pööravad? Mina ütleks, et äkki siis sellele, et kuidas hakkama saada. Et kui on näiteks kriisiolukord või et metsas, kuidas saada hakkama? Ka umbes sama, et nagu, ma ei tea, kuidas näiteks teisi aidata ja nagu abiks olla ja niimoodi. Kodutütarde peavanema Ave Proosi sõnul on kodutütarde pealinna laagri toimumine pikaajaline traditsioon, mis annab noortele võimaluse omandada uusi teadmisi ja avardada silmaringi. Meie peamine eesmärk on siis pakkuda kodutütardele midagi tavapärasest välitegevusest erinevat ja näidata, kuidas Eesti riik toimib, kuidas seda juhitakse. Me külastame Stenbocki maja, kohtume kaitseminister Hanno Pevkuriga, külastame presidendi kantseleid, riigikogu hooned, Kaitseliidu peastaapi ja siis kindlasti teeme ka toredaid asju. Näiteks täna läheme loomaeda, läheme teletorni, botaanikaaeda. Kuid miks olla kodutütar? Sa saad endale näiteks hästi palju tutvusi juurde uusi ja see on suuke hästi huvitav ja sa saad nagu uusi tarku teadmisi. Metsas käimine, minu üks lemmikuid osasid, erinevatel üritustel osalemine ja huvitavate ja uute inimestega kohtumine. Kokku osaleb pealinna õppelaagris 100 kodutütart. Tallinna linn ja OÜ Utilitas said konkurentsiametilt loa kaugkütte ühisettevõtte asutamiseks. Eesmärk on tagada keskkonnasõbralike küttelahenduste toimimine ja vähendada sõltuvust fossiilsetest kütustest. Ühisettevõtte hakkab kuuluma 1/3 ulatuses linnale ja 2/3 ulatuses Utilitasele. Tallinn saab tulevikus kaugküttes parema varustatuse ning suureneb investeeringute kindlus. Loodame viia ellu investeeringu plaani, mille järgi me arendame keskkonnahoidliku soojamajandust, nii nagu keskkonnahoidlikus on märksena tegelikult paljudes eluvaldkondades. Sellest Utilitase Mustamäe koostootmisjaamast tuleb soojus mustamäelaste kodudesse. Lähiaastatel ootab kaugküttevõrku ees ulatuslik moderniseerimine. Linna eesmärk on keskkonnasõbralik kaugkütte. Mustamäe koostootmisjaamas töötavad praegu eelmisel aastal paigatud 3 uut soojuspumpa. Töös on võimsad katlad. Utilitase kontsernijuhi Priit Koidu kinnitusel on kaugküttes tulemas veel uuendusi. Uued allikad, mis siia peaks lisanduma, on soojuspumplahendused, mis on näiteks siis reovee jääksoojuse kasutamiseks, aga ma arvan, et mereäärse linnana me peame kasutama ka merevee soojuspumpasid. Aastaks 2027 peab maakaasi osakaal kaugküttes saama alla 10%, et väheneks sõltuvus fossiilkütustest. Tipukoormustes seal, kus on töötunde suhteliselt vähe, maakaasil jääb ilmselt mingi roll, aga tänased
ühelt kolmandikult me tahaks ta viia siis võimalikult kiiresti võimalikult väikesele tasemele. Tarbijat huvitab ennekõike toasooja hind. Milline see saab olema? Me oleme vähem sõltuvuses importitavatest kütustest ning keskkonnahoidlikud energiavõimalused pakuvad stabiilsemat hinda lõpptarbijale. Viimastel aastatel on Utilitas soojamajandusse investeerinud üle 450 miljoni euro. Teist sama palju ootab lähiaastatel veel investeerimist. Tallinna ühistranspordis saab nüüd sõidu eest tasuda ka Apple Pay Expressiga. See võimaldab Apple'i omanikel pileti osta ilma, et peaks iga kord seadet aktiveerima või autentima. Makselahendus töötab ka seadme tühja aku korral. Uus lahendus on mugavaks lisavõimaluseks neile, kes peavad sõitmiseks pileti ostma. Tänapäeval ei kanna paljud endaga pangakaarti kaasas ja nüüd on Tallinnas võimalik sel moel pilet soetada. Maksmiseks piisab vaid iPhone'i telefoni või Apple Watch nutikella asetamisest validaatori ekraani juurde. Loodusesse jõuab igal aastal kümneid tonne sigareti filtreid. Neis sisalduvad mürgised ained satuvad läbi mereloomade lõpuks ka meie endi toidulauale. Et vältida suitsukonide sattumist merre, paigaldati Tallinnasse suur hulk konikaste. Järgmises loos saamegi teada, kuhu täpsemalt. Tallinna mereäärsetele aladele pandi 80 suitsukonidele mõeldud prügikasti, mis aitavad ära hoida konide sattumist merre. Kui mullu asetati kastid randadesse katsetuse eesmärgil lühikeseks perioodiks, siis nüüd jäävad need oma kohtadele püsivalt. See on esiteks loodusele väga kasulik, aga teistpidi ka väga põnev algatus, et mina olen käinud väga paljudes jäätmejaamades ja ma ei tea näiteks ühtegi välismaiset jäätmejaama, kus seda nõnda tehakse. Kastid paiknevad Pirita kergliiklustee ja Diskre oja ääres, Pirita promenaadil, Linnahalli ümbruses Aegna saarel, Kalaranna ning Pikakari, Stroomi ja Kakumäe rannas. Üks kast mahutab muide umbes 6000 koni. Üks esimesi konikaste eelmisel aastal paigaldati just siia Pikakari randa ning nagu me näha võime, siis leidub endiselt inimesi, kes viskavad oma konisid lausa siia samma konikasti kõrvale maha, nii et arenguruumi jagub. Kui sageli teie linnas jalutades märkate, et suitsukonid on maha visatud? No jah, see on väga paha asi tegelikult. Kogu aeg näen seda ja kahjuks nagu meie inimesed ei pane nii palju tähelepanu sellele. Ma just nägin kuskil seal pinkide juures. Mitte väga sageli. Et vanasti oli just kui rohkem? Võib küll olda nii ja. Natuke kurv, et võiks ikka nagu panna prügikasti, kui juba võtta see kohustus endale seda teha. Mullu koguti konikastidest vaid 2 kuuga ligi 11 000 suitsukoni. Filaret OÜ töötleb kogutud konid ümber keskkonnasõbralikuks komposteeruvaks 3D printimise materjaliks ja nii vähendatakse ka plastijäätmete teket. Konikastide paigaldamisega peab tekkima inimesel see muster ja harjumus, et sa tead, et see konikast on seal, et siis sa viskad selle koni sinna just prügikastid. Kui nad on hõredamalt, siis kahjuks seda ütleme, inimese käitumismustrit väga ei muuda, et siis see tõttu on ka nii palju, et inimesel oleks koht, kuhu see koni visata, kui tal see jalutamise ajal näppus on. Suitsukonide kaste hakkab tühjendama Tallinna jäätmekeskus. Teadmiseks, et kõikidesse Tallinna jäätmejaamadesse saab nüüdsest ka ise suitsukonisid tasuta ära tuua. Tallinn pääses küll tormist suuremate kahjudeta, kuid keskkonnaagentuur on andnud siiski esimese taseme tormihoiatuse. Vaatamegi nüüd üle ka lähipäevade ilmaennustuse. Öösel on vähese ja vahelduva pilvisusega sajuta ilm. Võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 12-13 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega ilm. Pärast lõunal sajab hoovihma, õhusooja on 19-21 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on enamasti selge ja sajuta ilm. Õhutemperatuur on 9-11 kraadi. Enne lõunal on vähese pilvisusega sajuta ilm. Pärast lõunal lisandub pilvi ja võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 17-20 kraadi. Ööl vastu reedet on vähese pilvisusega sajuta ilm. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi.
Päeval on vahelduva pilvisusega ilm ja võib sadada hoovihma. Õhutemperatuur on 19-21 kraadi. See oli teisipäev, 8. august Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni taas homme õhtul ikka kell 18.15. Kaunist õhtu jätku!